Цӕрӕнбынаты сертификаттӕ чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд республикӕйы хицауад сбӕлвырд кодта. Ӕнӕбары сӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 161 бинонтӕ райсдзысты ног фатертӕн сертификаттӕ. Арӕзтадмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр ахӕм ӕххуыс райстой 100 бинонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты 800 бинонтӕн. Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы техникон училищӕты рауагъдонтӕн та фадат уыдзӕн стажировкӕтӕ ацӕуын. Уый тыххӕй районтӕн рахай кодтой уӕлӕмхасӕн ӕххуыс. Куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Плата Альбина куыд зӕгъы, афтӕмӕй бынӕттон администрацитӕн арвитдзысты 540 мин сомӕй фылдӕр. Цель данного мероприятия – это закрепление профессиональных знаний, получение необходимого опыта для молодого человека, для последующей практической реализации своих возможностей. Было бы интересно посмотреть, сколько было стажеров, в каких субъектах деятельности они проходили стажировку и какие результаты мы в последующем получили, какова судьба этих стажеров, где они сейчас работают. И, возможно, исходя из этого анализа, мы сделаем для себя какие-то выводы и примем новые решения. А так, пока прошу провести анализ, Альбина Анатольевна, и доложить. Футболон клуб «Алания» Владикавказ ныр хӕсдзӕн футболы академи «Алания»-йы ном. Уый тыххӕй фехъусын кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Академийы кусдзысты ӕрыгон футболисты курдиат раргом кӕныныл. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй футболы райрӕзтӕн хъӕуы сӕрмагонд системӕ саразын ӕмӕ уавӕртӕ, цӕмӕй спортсментӕн ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл сӕ бон хъазын уа, уый тыххӕй. Олимпаг, паралимпаг, сурдолимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ тренерты ӕрвылмӕйон фиддонтӕ та 15 мин сомӕй фӕфылдӕр кодтой 2 мины онг. У нас есть победители и Олимпийских игр, и паралимпийских, и сурдолимпийских. И вот эти меры господдержки и в дальнейшем послужат развитию спорта и достижению очень высоких результатов. Очень важно нам создавать условия для развития физической культуры. Это вклад в оздоровление населения. В последние годы мы построили различные объекты. Это и большие физкультурно-оздоровительные комплексы, и малые многофункциональные площадки для занятий физической культурой во всех муниципальных образованиях, в отдаленных селах. И мне бы хотелось, Алан Анатольевич, вам поручить, чтобы вы провели инспекцию использования объектов в районных центрах, в далеких населенных пунктах, балансовая принадлежность, как осуществляется уход за этими объектами, какова активность населения в занятиях физической культурой и спортом и кто осуществляет контроль за всеми этими процессами.